Na biar do berpauk sambor panguasa na tarsongon i ma, gora-gora sian hami bona ni hasuhuton. Mauliate. Dohot Sipallang. Dung i na 70 sian Lumban Narian rap do marpauk sambor parbagasan. Sian raja parrohamu raja nami. Mengkel hita manjalo haroro ni hula-hulanta. Ini do. Siapa masuk ke tulang tua, guys? Siapa budi keluar? Ro ma hamu raja nami. Siapa kamu udah tulang? Yang urus saya, aku masuk ke dulu. Iya. Balas tujuan na ma hita, ai boto ma cara parmompoon. Iya. Olo. Olo. I nama, molo so adong dope angka hula-hula nami, tulang nami na buat sipir tondi tu hami, rade dope hami manjalo di haroro raja nami. Jadi, Mompo di ni adon. Jumolo na marende sian Buku Ende nomor 227, Jesus ngolu ni tondi. Jesus ngolu ni tondiku. Ho do haporusanki. Gok di Ho nama diriku, ro di na salakangki. Martangiang ma hita. Hupuji hami ma Ho, ale Jahowa Debata nami, na saro nami, ala tong didokkon di hami hahipason sahat tu partingkian on. Tangkas diboto Ho ale Amang ulaonnami di bongi ni ari on. I ma na patupahon parmompoon, i ma tu tutur nami langsung. Ale Amang, nunga dipasahat Ho angka hula-hula, songon i nang angka dongan tubu, boru tu bagas ni inganami on. Ho ma antong ale Amang na mantonghongi ulaon on, sian na mamuhai sahat tu na mangujungi. Holan marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Mauliate tu Tuhan, Amanta Debata, di siala ni pangiring-iringna di hamu angka tulang nami, hula-hula nami, raja ni pamoruon nami, dohot sude tahe angka dongan sasiulaon nami, sude na mangkaholongi apala di botari on di na ro na laho mangadopi, i ma na naeng patupaonta di parmompoon. Santabi godang, molo songon sabotulna, molo parmompoon on, molo adat na jolo i binege, ingkon jolo ro na inganan on baru pamasukon ma, alai ba marbabahenon ma, ndang sagar na tua-tua on. Songon i, jadi parjolo dipamasuk ingananna so ingkon di tanganna i. Jadi mangido maaf hami, ate, tulang nami dohot raja nami. Jadi saonari tu na tua-tua on, molo na tua-tua matua songon on, paboa ma tu dongan na tua-tua, asa ro laho manggabela manghorasi tu angka pinomparna. Jadi dia apala bot ni mataniari on, na mangulahon adat parmompoon do hita tu inong niba naung sirongothu. Asa mompo ma nang panggabean, mompo parhorasan. Ima tutu. Jadi ima boa-boa sian hami. Lanjut ma, Pak. Pila satu. Tengah taba anak sirohai na madung ari na uli di hita di bagas nari on. Ima tutu i ma dokkon na tutu bolon. Ima inang nami di Butuan. Na mangulahon adat parmompoon do tong ima na tutu nami on. Ima hata sian anggi doli nami. Ima. Tutu pas ipot ni ari on. Pardohonon nami sian anggi dolimu. Mompo ma gabe, mompo horas. Tu joloan ni ari on. Tarlumobi ma tu hamu bona ni hasuhuton. Ima tutu. Jadi, mari hita. Jumolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Debata. Siala asi dohot holong ni rohana, boi hita marpungu di botari on. Ima tari, tarbingkas ma i, naung jolo matua, natuatua nami dison. Jadi molo sian hami boru nuaeng on, adat naung hubege hami saonari adat na parmompoon ni natuatua nami dison. Jadi, amanta raja, amanta soripada, molo sian hami boru do, sitolopi na uli do. Jadi natuatua on, mompo ma i jabu-jabuna na so pinungka ni tangan. Ima tutu. Jadi, mompo ma panggabean, mompo ma parhorasan. Gabe jala horas, ima sian boru. Bona ni hasuhuton. Sadari on tutu, na mompo do dongan sasiulaon nami, ima ina nami, inanta Ompu si Lasma sadari on. Nang dohonon tutu tu hamu bona ni hasuhuton. Anggiat ma tutu mompo gabe, mompo horas di ulaonta sadari on. Songon i ma hata sian hami dongan sasiulaon. Mauliate. Mauliate. Tu Amanta Debata parasi roha na sumurung i. Na tongtong mangalean hita di bagasan hahipason hita saingananta be. Boi hita tutu marpungu di bagasan namborunta di bagasan tingki on. Marhite-hite naung jolo muse matua namborunta na mostang na tabaluk-baluk di bagasan tingki on. Dos roha ni hamuna saluhutna pomparan ni namboru nami. Molo matua tutu situatua, paboa ma tu dongan na tua-tua. Tu raja ni dongan tubu, raja ni dongan sahuta, raja ni boru, raja ni pandigan, tarlumobi ma tehe tu raja ni hula-hula. Ima na mangulahon parmompoon ma hita tutu tu namboru nami naung saur matua on. Asa mompo ma tutu di hamu panggabean, mompo ma nang parhorasan. Ompunta Martua Debata. Anggiat ma tutu dapot di hamuna songon hata ni ompunta sijolo-jolo tubu i na mandok. Balintang do inna pagabe tumundalhon sitadoan. Anggiat ma tu joloan ni ari on di hamuna saluhutna pomparan ni namboru nami on, arimu ma gabe, molo tangkas do hamu masipaolo-oloan. Ia sahat ma solu tinogu tu bontean. Nunga sahat ma ulaon parmompoon tu namboru nami naung saur matua on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma tu. Mauliate tu Ompunta na martua Debata na mangiring-iring jala na mandongani hita. Boi hita tong marpungu gabe, marpungu horas di bagasta sipamuliman sigomgom na saisina on. Marmula ma i antong i di ari na uli di bulan na denggan on, asa tali taktak tu tali tuktuk tali lolohan. Ima na mardos ni rohamu pomparan ni natua-tua on, ima na mambahen ulaon parmompoon tu natua-tua on. Asa mompo ma na uli, mompo na denggan di hamu pomparan ni natua-tua on. Asa siumata bulung ma antong hasoloman ni boru ni raja na mardongan tu gambir sendiri hapus satoba. Di bibir antong daina tolonan do tabona. Ianggo na pinintapinta ni ulaonta on, sai pasauthon ma antong Jahowa. Asa balga batu ni ruma on, balga ma batu ni sopo. Nunga gabe inongta naung saur matua on, mangihut gabe ma antong hamu pomparan na naposo. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Jumalo gabe-gabe, jumalo horas-horas. Sahat ma antong hita tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Botima. Oto-otomuna. Di na ro hami apala di bargok ni mata ni ari on. Marbingkas ma i. Ima naung dijalo iboto nami, ima sanga di haportibian on, naung titir maranak, titir marboru, marpampu di anak, sahat tu marpampu di boru. Alani di dos ni rohamu gompa angka ibeberengku, di gomparan ni ibotongkon, dipatupa hamu saonari ima parmompoon. Asa mompo gabe ma antong, mompo horas. Sai dipasorangkon Amanta Debata ma di hamu angka berengku dohot angka ibotongku, na ra pahompuhon dohot na ra sihompuan. Nunga balga batu sopo, balga batu, balga batu ruma, balga batu sopo. Nunga gabe martua marsangap ibotongkon. Sai naeng gabe ma antong hamu pomparan na umposo. Asa lomak sitio ma antong lomak so binaboan. Manang di dia pe hamu maringanan, disi ma antong hamu lujuluju dapotan pansarian. Rasa di solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat pahompu iboto nami on. Sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan, boti ma. Ima di sangap ni amanta raja, inanta soripada, jumolo hita mandok mauliate tu Raja na Bolon. Gokhon dohot joujoumuna di hamu raja ni parboruon nami, gokhon dohot tutu paimaon joujou sian use. Di gokhonmu dohot joujoumu nga ro hami tulangmu, hulahulamu sian Marpaung Bagasan. Ima na marhite iboto nami, Ompu si Lasma on, di naung tangkas, titir maranak, titir marboru, marpupui anak, marpupui boru, na sahat marnini marnono, na sahat marsaur matua tutu. Ima tutu, di ari sadari on, di gok ni mataniari on, Ompu Raja Jolo do na martungkot salagundi. Na tangkas do adat ni angka ompu na parjolo, tangkas ro hamu manungkot ro sian pudi. Ima pomparan ni angka amangboru. Ima tutu, nang sian hami, songon nidok ni angka natuatua, asa tubu ma di hamu jala sorang, anak na martua na laho sipahompuon dohot na laho pahompuon tu joloan ni ari on, angka na sahat saur matua. Asa saut antong nidok ni angka ompunta na jolo, parinta pagabe, baliga tinabotaboan. Molo denggan hamu masipaolooloan, sahat do gabe, sahat do horas di angka na marhahamaranggi tu joloan ni ari on. Ima tutu. Jadi ima tutu, ito, sahat ma ho mompo tu rumaruma na so pinauli ni tanganmi. Mamasumasu ma Debata di sude angka pomparanmu. Asa situbuan laklak, situbuan singkoru sude angka pomparanmu tu joloan ni ari na sahat saur matua. Na tubu anak na marsangap dohot boru na marharatan di angka pomparanmu tu joloan ni ari on, songon i di angka na pungu on. Ima tutu. Sahat ma solu sahat tu bontean, nunga sahat ito mompo ho tu rumarumami, sahat ma mambuat tua sangap di sude angka pomparanmu, sahat ma ito saluhut tu hagabeon. Na gabe ma hita holan na horas. Di sude naung ni angka pinasahatmuna, angka tahapasu, angka gabe ni ma mompo dainang on. Songon hami sian hasuhuton mandok mauliate tu hamu di na nialap hamuna. Jadi tung sian Tuhanta Debata ma jalo hamu balos ni na uli na denggan. Songon i ma hata sian hami, ianakhonmuna, botima. Jadi mauliate ma, ala dong sibuat cara parompuon. Jadi, palaman ma hita pardongan pogu dohot manghata sigabegabe. Songon i ma sian hami sampurna ni hasuhuton, botima. Olo. Na sampe sude parpinggan i. Mauliate ma. Partingkian on pinasahat ma tu parhalado ni huria i. Na mida parmangalusan di gok ni mataniari on. Ima, amang, oi, ima. Sai sangap martua ma hita on tu joloan ni ari on. Di naung bosur hita manganhon indahan alas i. Sagat manganhon tanggotanggo na godang i. Taruli minum sitiotio naung taparsaulihon i. Saudara ma antong tu bohi. Sipasidampadaili ma i sipadan holiholi. Tubu ma di hamu singkap ni marpingganda. Sian sinur ni pinahanmu, sian gabe na niulamu, dohot sian lun ni angka pansarianmu. Asa dohonon ma songon hata ni situatua. Bagot do antong ina na marhalto, dolohi do na marrobean. Horas ma hita on na manganhon. Tu gabena ma hamu haha doli nami na patupahon. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, marboa ma hamu sian bona jabu. Na horas, tumpahon ni Amanta Martua Debata. Di na hundul hita di jolo jabunta, sibagandingku on. Sangap martua ma hita tong tu joloan ni ari. Emma tutu. Ia manungkun ma hamu anggi doli nami, situhun na masak nang parsaulian i. Ia anggo hata ni anggi doli, panggabean parhorasan do pinatupa. Mauliate tutu na patupa i, panggabean parhorasan ma i anggo pinasuna. Pinasu ni antong, anak ma i na marsangap, dohot boru ma i na martua tu hita on tu joloan ni ari on. Alai tangkas ma di Purba, tumangkasan ma uju Angkola, tangkas ma hita maduma, tumasakkan ma i anggo na mangora, marboa ma muse hasuda. Ia manungkun ia sitangkasna, marboa hami sijolo jabu. Di ari naung salpu na matua do tong dainang di jabu. Siala ni molo matua situatua, pabotohononhon ma tu donganna na tuatua. Dohot tu raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni dongan sahuta, tarlumobi tu tulang dohot raja ni hulahula. Laho manggabe manghorasi tu anggi Pinompar. Na mangula adat ma hamu dohot uhum, na mamburu ma hamu di atas siparik sipatokopas. Na mangula adat uhum ma hamu sipanna gabe sipanna horas. Balintang pagabe do tong baliga sinamot-samotan. Arinta do gabe molo tongtong hita masipaolooloan. Pinantikhon hujur ma di topi ni jabu parsaksian. Manang tu dia pe tutu pomparan ni natuatua i mangalului angka parsadaan, disi ma dapotan parsaulian. Sahat ma solu, sahat ma di pangkolela. Nunga sahat ulaon tutu parmompoon tu natuatua i. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. I ma paliatonku suhut nami.